Lai sehat, Nyiak? Alhamdulillah. Nyo Datuak nan baru? Alhamdulillah, sehat. Alhamdulillah. Yo, ibu-ibu. Inyiak-inyiak kami, mamak kami, ikolah serah tarimo. Serah tarimo jabatan. Iko adolah kesempatan terakhir untuak manyarahan saluak baliau tu nanti kapado cucu baliau ataupun ka kamanakan. Dari sabaliak. Tu ijo dulu, Nyiak, ti. Ijo dulu. Ya. Cubo baco dulu. Nanti jawabannyo Datuak Tambasan baru dijawab. Ya. Siap, ya? Kito saksikan basamo. Siap. Nah, itulah pangabdian kini nyo Datuak Tambasan Anak Labo sabagai di kaum baliau. Kito nan manyaksikan basamo mangucapkan tarimo kasih nan talah mangayomi, nan talah mangayomi kamanakan baliau ko suka dan duka. Ha, kok pacik cako, kok tinggi lah baliau daki, kok randah lah baliau turuni. Nan kini nyo Datuak Tambasan nan baru nan ka manjalankan tugas di kaum baliau ko kini. Jadi, dengan adonyo kito kehadiran basamo, kito kini untuak manyarahkan dari baliau nan lansuang kupiah balilik tadi kapado Inyiak Datuak Tambasan nan baru. Lah, Nyiak? Lah, Inyiak, ya, kito saksikan basamo. Ha. Nah, silakan, Nyiak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan mengucapkan bismillahirrahmanirrahim, diharapkan kito nan basamo sacaro ikhlas dan reda ambo serahkan gala pusako kaum kito kapado anak kamanakan ambo dengan gala Nyiak Datuak Tumbasa, Tumbasa nyo dalam pasukuan Piri Jorong Katah, Nagari Magek, nenek mamak dalam nagari. Sagalo. Semoga. Semoga. Semoga Inyiak Datuak Tumbasa diberikan kesehatan dan kekuatan dalam menjalankan amanah. Mudah-mudahan kaum kito turut rukun damai selalu. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ya. Ya. Ya, ijab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan mengucapkan bismillahirrahmanirrahim, di hadapan kito nan basamo, sacaro ikhlas dan reda ambo tarimo gala pusako kaum Inyiak Datuak Tumbasa, tumbuahnyo dalam pasukuan Pili, Jorong Gatah, Nagari Magek, niniak mamak dalam nagari. Semoga ambo, Inyiak Datuak Tumbasa, diberikan kesehatan dan kekuatan dalam menjalankan amanah. Mudah-mudahan kaum kito rukun dan damai selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Banyak. Serahkan. Ya. Langsung. Serahkan ya. Tahan, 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 tahan. Tahan. Lah batua posisi no, alun. Alun batua. Kurang. Ah, tu. Ah? Hah? Ndak. Lah caliak di balakang. Lah. Lah, lah diserahkan baliau. Ikolah detik-detik nu jam bara ari, Nyiak, tolong disaksikan. Jam 12 kurang 10, baliau lah manyarahkan amanah baliau kapado Inyiak Datuak Tumbasa. Dan Inyiak Datuak Tumbasa, mohon kironyo, ndak, ya. Nan baindu, ndak, ya. Nan baindu, bukak liliknyo ko ado ndak? Ndak, kupiah anu ndak ado. Kupiah ado, ndak ado? Ma kupiah? Tolong kupiah di dalam cako. Kupiah. Kena pakai se sementara bukak se liliknyo. Ko nan baindu. Ko nan baindu, indu do adalah Datuak Indo Basa di Lurah Ateh. Hah? Hah? Banyak? Lalu tu, salam. Bapaguik bakarilahan. Ya. Doakan cucu. Lain lo sakralnyo ko. Ambo nah kini nan mambawa acara kakak. Lalu kebesaran ko kadang. Ya. Lah, Nyiak, salam itu dunsanak Inyiak sadonyo lah Inyiak Datuak Tumbasa. Ya. Lah, salam. Itu kito nan baindu-baindu tu. Nan baindu dalam pasukan Pili. Lah, nyo Datuak Tumbajai, di bagian pasukuan anu, pilih ateh bonjo. Ya? Itulah dunsanak Datuak untuak ka tibo. Ha. Kok sakik, kok sanang, ha, beliau yang akan mengatur. Banyak lah ibu-ibu.